Lŏm kơkuh kơ jih jang ƀing ayŏng adơi, laih anŭn hlâo kơ ta či nao tơlơi yăl dliê ră ruai ră anai. Tơlơi bơ̆t ta yăl dliê ră ruai ră anai lĕ tơlơi anai. Ta nao tơlơi anai anai. Ƀing ayŏng adơi ta lăng. Ƀuh yơh. Mơ̆ lăng lu kơ ñu arăng, lăng arăng, arăng laĭ kơ ta. Anŭn yơh, lăm anai anai wơ̆t ƀuh anai, lăng anai sem gru, anai sem gru mơai anai yơh lĕ. Phun. Anŭn yơh, ta yăl dliê nao kơ tơlơi hlâo jih jang bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn kâo bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi phung khăp hơiêng, dŏ djŏp rŏng ti lŏn ala, anai jing hĭ săp mơnŭ blŭ, ta lĕ mơđung hyu, djŏp tring trang, djŏp anŏ, djŏp lŏn čar ala drơi dŏ, anŭn drơi dŏ hning wĭt kơ lŏn čar drơi pô, dŏ hning wĭt kơ tơlơi hơdip drơi pô, mơnuih ƀôn sang drơi pô, kơnung djuai ania Dêga drơi pô, hơdip tơdrong tơ lŏn Việt Nam, tơ si ñu jing ră anai. Anŭn yơh kâo ƀuh sa tơlơi rơngot hning, sa tơlơi anai hning wĭt laih anŭn tơlơi tơleh, tơlơi wa tlông wa đŭt. Kâo ƀuh sa tơlơi rơngot snăk, anŭn kâo ƀuh kơ jih jang ƀing ayŏng adơi drơi. Laih anŭn hmâo tơlơi khăp, laih anŭn tơlơi bi mơgŭp anăp anăp, anŭn kâo čang kơ ƀing ayŏng adơi ta dŏ ƀĭt, laih anŭn kơ krê wĭt lăng bĕ. Anŭn yơh, mông anai, phun ñu, laih tơña kơ tơlơi suaih pral. Jih jang ƀing ayŏng adơi ta dŏ taih jĕ, laih ƀôdah čar Mi, Canada, ƀôdah anŭn Finland, lu čar mơkăn mơkăn. Tơña kơ jih jang sa tơlơi hiam, sa tơlơi hiam, laih sa tơlơi suaih pral jơjan, anăp anăp čang hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi bi mơgŭp lu bĕ dơ̆ng, laih thâo hluh rĕ dơ̆ng. Anŭn yơh, mông anai, ƀuh nik nak ñu phun ñu, kâo čang yaih, tơm dih yaih kơ tơpul ta lĕ Bru Kơtu, tơmbuan lĕ ƀing ta lĕ Jrai, ƀing anŭn kơ Hơdang, ta ơi, anai dih ñu hmâo tơlơi bi mơgŭp ñu dưi hmâo hĭ, kơ krê wĭt lăng hĭ, dŭm čơtơl 100 thŭn mơ̆ jing, laih anŭn tơlơi kơ krê wĭt lăng anŭn yơh, tơlơi ƀu mơak, ƀôdah dŏ hrŏm čơmpa ƀu mơak hă, anŭn anŭn ta ƀu thâo. Anŭn yơh mông anai, tơlơi kâo čang laĭ ƀuh nik nak ñu phun ñu. Anai, ƀing adơi ta lăng. Hă, lăng hă anai hă. Ƀuh yơh. Bơ̆t anai. Ƀing adơi ta lăng. Anai, rôč, rôč, rôč. Anŭn yơh. Klĕ anŭn phun ñu yơh anŭn. Phun ñu pơdah anŭn yơh. Ta lĕ yua kơ si ngă. Hlơi pô tơbiă đuaĭ ñu hmâo sem gru ñu pô. Anŭn yơh năng ai ñu pleh pô anŭn mơ̆, thâo sang mang, thâo pleh anai. Kâo pơmĭn. Ƀôdah ƀing kĕ sem gru năng ai ñu dleh mơ̆ ñu thâo sang. Bơ̆t kơ lĕ dleh ñu thâo sang. Pô mơnuih pô đa anŭn mơnuih pô mkă mkăn ñu mĭn ñu ngă sem gru ñu pô anŭn ñu pô. Tơlơi kơdrưh ang ñu pô. Laih anŭn guh kơ ang ñu, kơdrưh ang ñu čang arăng lĕ thâo krăl ñu kŏ mjing lĕ bruă lŏn čar. Lĕ thâo mjing bruă kơđi čar. Laih anŭn mơ̆ mơnuih đuaĭ tui tơlơi kơdrưh kơ ang ñu sem gru pô anai pô dih sem gru pô dih. Djăp mơnơ̆ng ta yơh. Anŭn yơh lu snăk, lu snăk snăk, ƀu thâo yap, ƀu thâo lŏ tĭng. Anŭn yơh. Lu tơlơi tơbiă rĭm mrâo mrâo sem gru mơ̆ mơ̆. Anŭn yơh, ƀing adơi ta, ka ƀu thâo hluh, ka ƀu thâo sang mang, kâo mơsĕ mơ̆n. Samơ̆ mrâo anai, anŭn yơh kâo yaih kơ jih jang ƀing ayŏng adơi drơi dŏ hlăm čar Thái Lan, laih ti Việt Nam, ti čar Kur, anŭn yơh đăm lui pơgao anai, đăm lui pơgao. Khŏm lăng khŏm hmư̆, kâo yăl dliê anai hŏ. Jih jang djuai ania ta pô, djŏp mơnơ̆ng ta ta ngă anai čang hmâo tơlơi kơdrưh ang ta pô. Laih anŭn hmâo tơlơi hing ang kơ ta pô, hmư̆ hyu tar ƀar ơi ñu hmâo sem gru, ñu hmâo tơlơi dưi, laih ñu hmâo hră mơar hyu kơƀĭn hyu črông bruă hrŏm arăng tơ anŏ anai tơ anŏ dih, tơ čar mơƀut anai tơ čar mơƀut dih. Laih anŭn ƀôdah anŭn phun bruă kơ čar Mi, lu mơta yơh. Kâo ƀuh tơlơi kơdrưh ang samơ̆ kâo pơmĭn ƀu djơ̆ sa anŭn ôh, tui kâo pơmĭn. Kâo pơmĭn. Samơ̆ ƀing ayŏng adơi ka mơ̆ yaih yơh, bruă anai, anŭn yơh, đăm lui pơgao hŏ. Anŭn yơh. Hlâo jih jang anai, bơni kơ jih jang ƀing thâo kŏ mjing. Bơni kơ ñu thâo tơlơi, thâo čua anŭn sem gru anai dih sem snăk, pơlăng sem snăk. Samơ̆ yơh bruă ñu ngă ñu ƀu sem. Yua ƀu sem mơ̆ gơ̆ ƀu djơ̆ lĕ tơlơi mĭn đơi đơi. Anŭn yơh hlăm kŏ ih mơ̆n. Kơdrưh ang kŏ ih mơ̆n anai. Tơlơi kơdrưh ang kŏ ih mơ̆n anai, ơ abih bang ƀing ayŏng adơi kŏ ih mơ̆n mơ̆. Hlăm anai kâo đĭ anai, kâo ƀuh tlâo boh kŏ ih mơ̆n, pă boh kŏ ih mơ̆n anai anai. Anai, pă boh kŏ ih mơ̆n anai. Sa, dua, anai. Tlâo, pă. Thâo krăl tui, yơh, thâo krăl tui sô ôh. Kâo ơman, kâo ơman jih. Pă boh kŏ. Kăn ơman pă boh kŏ. Drơi ƀuh. Anŭn yơh, tơm ni kơ jih jang anŭn yơh. Lŏ kơ ta či yah, anŭn kâo kơ ƀing ayŏng adơi ta krep lĕ anŭn čơkă hmư̆. Anŭn yơh, yah anai sem gru anai. Tơm anai kâo yap lŏ lĕ. Sa, dua, tlâo, pă, rơma, năm, tơjuh, sapăn, duapăn, 10, 11, 12. Laih anŭn ta lĕ 13 ñu lu yơh, truh kơ jih jang anŭn truh kơ mơ̆ 13, laih 14, hăng sem gru êpul ama Yôsuê, laih anŭn, năng ai 15 truh kơ êpul mơi, anŭn yơh. Ƀing kơ sem gru. Tơdah ayŏng adơi drơi laĭ, tơlơi kơdrưh ang, tơlơi hing ang, tơlơi thâo. Kâo mĭn djơ̆ yơh. Samơ̆ kâo pơmĭn đưm ngui anŭn ôh abih bang ƀing ayŏng adơi. Arăng ka mơ̆ yah yơh. Samơ̆ arăng pơmĭn anŭn lĕ tơlơi kơdrưh ang, tơlơi thâo arăng, tơlơi thâo mjing, tơlơi thâo ngă arăng, bruă arăng anŭn. Samơ̆ tui hăng kâo pơmĭn, pô nik nak ñu yôm snăk, tơlăm snăk bruă anai, anŭn yơh. Pô nik nak ñu phun ñu. Ƀing kơ sa êpul, sa sem gru, sa êpul, sa sem gru, sa êpul, sa sem gru. Ƀôdah lĕ sem gru, ñu pơhmutu kơ êpul, yua ta lĕ čar Canada, ƀôdah čar Mi. Sa boh anŭn stai ñu mơ̆ sa boh, sa pŏk sem gru, sa boh stai, sa pŏk sem gru. Yuan ñu lĕ tiểu bang, sa boh stai, sa pŏk, sa boh stai, sa pŏk. Samơ̆ arăng lĕ, anŭn lĕ arăng pơrơđah đĭ. Tơlơi ta lĕ tiểu bang arăng, lĕ anŭn tơlơi ta lĕ luật pháp arăng, tơlơi hiến pháp anai dih arăng. Sa boh. Samơ̆ ƀing kơ ta anŭn kâo mjing. Lĕ, ñu tui anai, kâo mjing lŏn čar. Djơ̆ yơh. Ta lĕ hlăm anai kâo ƀuh anŭn dŭm, kâo tĭng kâo 10 dŭm. Anŭn yơh. Kâo jih jang ƀing ayŏng adơi drơi, laih anŭn čơkă hmư̆, laih anŭn krăp lăng. Ƀing kơ sem gru anŭn kâo ƀuh, ayŏng adơi drơi mơ̆ mơ̆, tơlơi dŏ hlăm čar Mi, ƀôdah ñu kâo mjing anai dih ñu mĭn lĕ tơlơi kơdrưh ang, tơlơi thâo thai ñu, tơlơi kơnoh hơnăk ñu, laih jih jang bruă ñu ngă lĕ jing lĕ, anŭn djơ̆, laih anŭn yơh. Ta ƀuh, samơ̆ tui hăng tơpul mơi, ƀing ayŏng adơi mơi, tơpul mrâo kâo mjing anai. Mrâo kâo mjing anai. Tơlơi anŭn, ƀu djơ̆ tơlơi kơdrưh ang ôh mơ̆ pơmĭn. Ƀu djơ̆ tơlơi kơdrưh ang ôh. Ƀu djơ̆ tơlơi hing ang ôh. Samơ̆ ta pơgăl đuaĭ tui. Anŭn lah. Ta mĭn lĕ, mơi pơčeng kơ ñu, mơi ngă sem gru mơi pô, anŭn mơi pô. Laih anŭn, anŭn kơ thâo krăp kơdrưh ang lĕ dih samơ̆ tơpul mơi lĕ, amâo yôm, tơlơi sem gru. Anŭn lah. Pơ sem gru. Yơh tơpul. Pul ta lĕ wa ñu, ama Čăm ñu mơ̆ sem gru ñu pô, tơpul pul anŭn, ai ñu ai Kơk mơ̆ ñu pô, lĕ tơpul anŭn. Ai ñu ai Rong ñu mơ̆ ñu pô. Lĕ tơpul mrâo anai ama Yôsuê, Yôsuê anai ñu mơ̆ čô ñu pô, ñu pô, 14 čô yơh. Lĕ ñu mơ̆ pô ñu pô. Lĕ anŭn tơpul ta lĕ mŭt dơ̆ng ñu mơ̆ ñu tui sem gru hơđăp lơmen anŭn. Lĕ anŭn tơpul ƀing ta lĕ ih hin dơ̆ng, pơ̆t ñu čang kâo mjing anŭn lu lin. Tơdah mơi mơ̆ pơčeng mơ̆. Anŭn lĕ ƀing abih bang ƀing ayŏng adơi yơh. Anŭn kâo lĕ ƀing ayŏng adơi ta đăm pơgao ôh, video anai khŏm lăng čơkă hmư̆. Anŭn yơh. Tơdah ƀing ta ngă kơđi čar, tơdah ƀing ta pơmĭn ta ngă kơđi čar, tơdah ta đuaĭ tui lăng sem gru. Yơh Yuan lĕ ñu pơrơđah đĭ kơ bruă ta ngă, laih kơ tơpul ta. Tơlơi Mi ñu organization ta jing anŭn lĕ blung hlâo ta nao hlâo. Anŭn yơh, ta khŏm ngă tui. Laih anŭn boh nik nak ñu tơtui anŭn boh yôm. Boh yôm ñu tui anai. Lĕ tui anai wĕ. Anai adai kơ mơ̆ brưh mah kơ ƀing ayŏng adơi ôh. Mơ̆ tŭ ñu ră anai. Tơpul ayŏng mŭt, laih anŭn bĕ kŏ lơmen anai, tơpul kŏ ñu djă sem gru kŏ lơmen. Samơ̆ tơpul ayŏng adơi mơi mrâo anai dơ̆ng. Lĕ mơi nao đuaĭ tui, mơi ngă tơlơi tơpul mrâo mơ̆, mrâo dơ̆ng mơ̆ ƀu djơ̆ đuaĭ tui ñu mơ̆, mơ̆ tŭ. Mơ̆ tŭ kơ ƀing ayŏng adơi ta čang rơmang. Lĕ ñu lĕ djă sem gru kŏ lơmen. Samơ̆ ƀing ayŏng adơi mơi dơ̆ng, mơi ngă mơ̆ tơpul mơi, jing tơpul mrâo hơdră nao kơđi čar, lĕ lăn rơbat tơlơi mdê. Samơ̆ sem gru anŭn hrup sa pŏk anŭn, lĕ arăng čŏp, lĕ arăng Arăng tŏk pơgơnar arăng hrup mơsĕ. Samơ̆ tơpul mơi mâo tơlơi soh. Laih anŭn yơh. Tơpul mơi mâo tơlơi soh jing samơ̆ gru mơi, ơ kơnai anai dih mơi. Samơ̆ ảnh hưởng anŭn truh kơ ayŏng mŭt. Yua anŭn ñu, anŭn ơ abih bang ƀing ayŏng adơi ah. Ih đăm mĭn anŭn, ta đăm mĭn anŭn lĕ ơ, mơnuih anai tơbiă ñu mâo sem gru ñu pô, pô anŭn tơbiă ñu mâo sem gru ñu pô. Laih anŭn, ñu mâo tơlơi hing ang kơ ñu pô, anŭn ñu pô, jih jang bruă ñu ngă, anŭn yơh ta ƀuh. Yua snăn, rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi drơi. Laih čang rơmang kơ bruă anŭn. Či ñu ngă. Đăm ƀing ta ƀu gao, đăm ƀing ta ƀu mĭn, đăm ƀing ta ƀu mĭn ôh, lĕ ƀing gơ̆. Laih anŭn. Ta lĕ mdê pơ sem gru, mdê pơ bruă mă, mdê pơ ngă. Yua snăn ôh. Tơdah soh, sa čô yua sem gru hrŏm hơbĭt. Laih anŭn tơlơi rơbat anŭn, snăn jing soh anŭn ñu ảnh hưởng truh kơ dih. Ñu liên quan truh kơ dih, anŭn yơh ƀing ayŏng adơi. Ta đăm mĭn anŭn lĕ. Msĕ si ta ngă hma plam tơi kơtơr. Msĕ si ta ngă anai tui dih anŭn. Anŭn yơh. Ƀing kơ bruă anŭn ñu nao kơ tơlơi, yua Yuan lĕ tơlơi ảnh hưởng. Chính trị ñu mâo tơlơi ảnh hưởng. Anŭn yơh. Ñu mâo tơlơi ảnh hưởng truh kơ tơpul anai, truh kơ tơpul dih, anŭn lah. Anŭn yơh, drơi mĭn anŭn lĕ. Ñu ngă anai mâo kơdrưh ang, ñu ngă anai ngă mgao, ngă anai ngă ang lu ayŏng adơi drơi mĭn. Samơ̆ hlăm sem gru kăn mâo pô yai, kăn mâo pô rơđah, kăn mâo pô thâo, năng ai mâo pô thâo. Kơ pơmĭn anŭn lah. Anŭn yơh čang kơ jih jang ƀing ayŏng adơi drơi, lĕ čang mơ̆, lĕ anŭn lĕ pơmĭn, lĕ kơsem lăng kơ bruă anai. Anŭn yơh, hlăm sem gru anai lu snăk. Anŭn yơh, sem gru jing pơrơđah đĭ kơ bruă, tơpul ta pô, anŭn ta pô, lĕ djŏp mơta ta ngă. Anŭn yơh tơdah ta soh, sem gru pô dih soh, ảnh hưởng truh kơ ta, pơ sem gru ta hrŏm, ta anŭn hrŏm. Ih thâo mơ̆, ta lĕ đồng minh, lĕ anŭn yơh. Tơdah mâo tơlơi ƀu blah, tơdah mâo tơlơi ƀu ngă, tơdah mâo tơlơi ta lĕ ƀu rŭng ñu mâo ảnh hưởng truh pơ tơpul anŭn. Truh pơ tơlơi tơpul đồng minh ñu anai dih ñu tơpul tơlơi ƀu mơgôp anai dih ñu pô, anŭn ñu pô. Anŭn yơh, ƀu kơ sem gru, ƀu djơ̆ lĕ ƀuh ƀuñ ƀơ̆ng, ƀu djơ̆ lĕ ƀuh ƀuñ ruah, ƀu djơ̆ lĕ ƀuh ƀuñ tĕk. Anŭn lah ta ƀuh. Pơ sem gru drơi anŭn, mphŭn anŭn wa pham ñu kŏ jing dê mơ̆, anŭn lah. Mphŭn wa pham ñu kŏ jing dê mơ̆. Ƀrư̆ rai tơbiă, ƀrư̆ rai tơbiă, ƀrư̆ rai tơbiă, ƀrư̆ rai tơbiă. Ta ƀu thâo rơđah sem gru anŭn lah. Jing anŭn yơh tơdah ta čang ngă krŭ, ta khŏm ngă mrâo, ta khŏm tŭ duah lăn mrâo. Laih anŭn ta kŏ đĭ mrâo, lĕ djŏp mơnơ̆ng ta, ta khŏm yua đĭ mrâo, ta jing mrâo jih. Anŭn yơh ñu. Yua kơ tơlơi bruă anŭn. Bruă tơlơi bruă lŏn čar, bruă krŭ, bruă kơđi čar, ta khŏm thâo sang mang tơ anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ ta mĭn anŭn, ƀing anai anŭn mâo, ƀing anai ngă ang, ƀing anai ngă gao, ƀing anai anai jing ñu mčeh ñu pô, jing ñu pô, anŭn ñu pô ngă gao ngă ang, ƀu djơ̆ snăn ôh. Anŭn yơh, ta ƀuh bruă krŭ anŭn ñu ƀu hrup snăn ôh jing. Anŭn yơh ta ƀuh sa tơlơi mŭt hning biă kơ ƀing ayŏng adơi ta pô, anŭn ta pô. Anŭn yơh kơ ƀuh sa tơlơi tơnap tap anai dih. Anŭn yơh hlăm sem gru anai dih anŭn ta lĕ ƀuh tleh đơi. Anŭn yơh brơi kơ ayŏng adơi ta pô thâo. Brơi kơ ayŏng adơi ta thâo djŏp mơnơ̆ng ta drơi ngă. Anŭn yơh bruă sem gru ñu ƀu djơ̆ ƀuñ ƀơ̆ng, ƀu djơ̆ ƀuñ ruah. Ta răng mă kơ ta pô, anŭn ta pô huĭ kơ ta lĕ, tơlơi lĕ phŭt hlăm tơlơi mplư. Huĭ kơ lĕ phŭt hlăm bruă ta lĕ, ta rơbat. Lu tơlơi ta lĕ lông dlăng jing bruă krŭ, ƀu djơ̆ ta mĭn lĕ, đuaĭ tui mă sem gru pơ anai, sem gru pơ anŭn ôh. Anŭn yơh ta huĭ. Ta ngă soh anŭn jing ta huĭ yơh, jing anŭn lah. Anŭn yơh ta ƀuh lu tơlơi, ta lĕ ƀuh gam anŭn jing anŭn lah. Anŭn yơh rơkâo kơ jih jang ƀing ayŏng adơi đơi. Hlăm Hlăm bruă anŭn, ta huĭ snăk, hlăm bruă anŭn anŭn lah. Anŭn yơh, ta ƀuh. Bruă hơget ta mjing, bruă hơget ta ngă. Khŏm ƀing ta pơmĭn, ta khŏm dlăng čăm bĕ. Jih jang bruă. Brơi kơ ƀing ayŏng adơi ta dŏ răng. Bơni kơ Ơi Adai tơkŭn čeh. Mơ̆ anai mơ̆ tŭk tăk đôč sĭt. ñu. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi adih. Anŭn kâo ƀuh tơlơi lu tơlơi rŭng răng, tơlơi gun gan. Lăm bruă anŭn jing hĭ tơlơi anŭn, anŭn yơh. Ƀing kơ tơlơi sem gru. Ta pơmĭn ƀu djơ̆ ƀuñ ƀơ̆ng, ƀu djơ̆ ƀuñ ruah, ơ jih jang. Anŭn rơkâo abih bang ƀing ayŏng adơi ta kơsem lăng. Ƀing kơsem gru. Lăng lơbat. Yak nao anai adih tơlơi lông lăng kơ ta. Trơi soh. Tơpơ̆ng kơ ha anai adih soh. Ƀu djơ̆ ƀuñ ƀơ̆ng ôh. Anŭn yơh. Ƀing ta ƀu hmâo thâo ôh, ƀu hmâo thâo kơ ga, ƀing ta ƀu hmâo thâo tơlơi čang rơmang kơ bruă anŭn. Ƀing ta mĭn lĕ ơ ƀing ñu anai, čeh mjing mă, lĕ duah tơlơi plư, duah tơlơi plač, duah tơlơi brai bruă jih jang anŭn yơh. Jing bruă anŭn. Anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta. Pleh plô mơ̆ thâo tơ anŭn. Ơ ƀuh arăng dŏ pơ čar Mi kăm mơ̆ ƀuh ôh. Arăng yah bruă anai, lĕ tơpă ƀơi. Jing anŭn yơh, kâo jing kâo hưn dah, kâo yah ƀơi. Anŭn yơh, đăm ƀing ta pơmĭn, ơ, lu sem gru, lu sem gru. Tơdah jing yôm snăk yơh, sem gru anŭn tŭ, sem gru anŭn tŭ, sem gru. Samơ̆ jing ƀơi lŏn čar, jing ƀơi tơlơi blŭ, jing ƀơi tơlơi hơdip ta pô. Ƀuh nik nak, ñu yôm tơ lŏn čar, bruă ta ngă djŏp mơnơ̆ng ta tăm jing. Anŭn lĕ ƀuh yôm snăk, anŭn yơh, tơlơi čang rơmang kơ jih jang bruă. Đăm mĭn ôh sem gru pô anai sem, sem gru pô adih sem. Ƀuh nik nak ñu, tơlơi sem snăk. Anŏ jing.